atazayivanga. Reka nkubwire isoko y'ubwoba. Isoko y'ubwoba ni umutima ubuhaye ukubwira ngo mfite ikibazo nacokoshe, mfite umuntu narenganije, nziturwa ibyo nakoze, narariganije, nzitura ubu buriganya. Iyo umuntu afite urubanza muri we rw'amadoshi tiwogendana amahoro. Bwana sifiwe. Umugabo umwe yaragiye ngo arya kabwa, ngo amare kukarya mwibanga arakarya arihanagura aragenda. Amahoro ya Yesu hino ngo kandekera timukumva ngo bantu babe maso, ngo bantu bari mu kotsi mbwa ngo bakazirya biyama ku maradiyo bati yinjiye mu mubare ryari w'ibitungwa bigomba kotswa amabrochette. Abantu bakava kubera iyo mpamvu ngira ngo brochette bacu ko turagabanya, muraziharaye. Nukuba maso nukuba maso muzorya ibintu. Umugabo ngo atungutse ku gatorero asanga abantu ko baraseka bari mu kiganiro bisanzwe, ngo yamatunguka wenyine ngo siyo nyiriye si yanje. Wumva iyo umuntu afite icyaha azagenderamo iriya mwibanga, usarira Imana izi gutwikuruka ukazugira ngo isi yose kirakubona. Wazutunguka guta ukazugira ngo abantu bose niwe bahe bareba, kandi timuri mu kubona ko abantu banezerwa mu kanisa abandi bagakomwa. Yesu kubaza bakomwa niki? Ni mu mutima. Naniwe gutamba, naniwe kunezerwa. Ngaruke nange mbuze n'unezerwa. Uko abantu bari mukumva ari bazima. Nta kibazo kihari. Reka ndangirize kuri ijambo. Ari amasengesho, amafungo, ibintu Bibiri igaragaza ko ibintu by'Imana bigira principe bikorwamwo. Iyo utabikora uko byagenwe gukorwa uzuvunika imyaka n'imyaka utabigeraho. Ariko iyo uhindukira ijambo ry'Imana ibintu bimwe biroroha, ibindi bikora utaravunika, kuko urugendo dusabwa no guhinduka kwacu bikaduhesha guhindura ibyacu no guhindura iby'abandi no gutemba nk'amazi meza yejejwe tukagera kure tugahumanura. Turuzi iyo umuntu yikoreye ibintu by'ibyaha adashaka kurekura, ariko akikorera n'amasengesho menshi, azavunika. Umuntu azavunika. Ariko iyo umuntu arekuye, kandi uko nta muntu utagira ibyaha, icyo turushanya gusa nuko bamwe bagira ibyaha bihanye bitabarega, baza bihana igitondo n'umugoroba bakiyuhagira bakeza bakaje imbere y'Imana bejejwe. Abandi bagira ibyaha bataza barekura batihana, byarushe birasindira bijaho umurayi, bimeze nka kurya kwicira cinzuki. Ukabwiri usara umuntu aho kunezerwa no gusanga Yesu akazaruha gaturika akazarira hari. Uri kurarizwa niki yo wihana? Abantu baze bakirana n'imitima baroga turutumbe barire. Oya, reka kurira. Nta kintu Yesu atazakuraho umuntu. Dacu ngiye gusenga kugira ngo nsiga umwanya navuze, kandi cyo nsengera ni kimwe. Tugiye kubwira Imana ngo dukize intege nke. Usaririye umuntu ari mu ntege nke, uzucumura ntumenye ko wacumuye. Uzubabaza umuntu ukumva biguhaye ishema kuzi gusubiza, kuzi kuzibya abantu. Uzutuma umuntu arararira ukaza wumvura umugabo uzi gutsinda ibitego. Abo ni barya uza wumva bahe bigenda birata mu muhanda, akazavuga ngo yabarinje yarabwiye, yabarinje yarabwiye ngo musubize. Yakubwiye gutya iyo barinje yari yabwiye ngo wumve. Kamere igira imbaraga. Bibiri zivuga mu mugenzi azavuga ngo irari ngo rizari kongeza ngo kamere muri twe, ngo kamere ngo nayo bigakongeza Gehenomu. Uko muri twe tugira umuriro umeze nka kujya kwa voluka. Iyo umuntu atisha kamere. Nahoze nsoma amakuru ya Ronaldinho, baravuga ngo yavuye muri Espagne aja gusambana muri Brazil,
kandi ngo asambanye umugore barara nijoro rimwe amwishuye ibihumbi 12 z'amadolari. Irari ngo riza rikongeza kamere, ngo amaze kamere igakongeza gehenumu, ikajegeza umuntu, ukazubura uko umuntu yabaye, akaruha gata equilibre. Yazaje gukora ibintu ukaza wibaza nimba ari umusazi uzagarukira hehe. Cyo tunga amahoro kimeze gutyo. Kamere izi gurume igira amashami angana n'ingingo tugira, ingingo zose zizazibyukira gukora ibibabaza Imana nibiremera. Usarira amaguru aza kugira ngo iyo yihuta agere kubinezeza kamere, habe n'amaboko n'akanwa n'amaso nibi. Nico gituma Yakobo yavuze akantu kamwe gusa akadevelopa, aravuga ngo nukuri umuntu nagira imbaraga zo gufata ururimi, ngo azaba yuzuye imbaraga ngo zofata umudugudu, azaba ngo ari gitangaza. Jewe turaza gusengera icyaha cy'integeke, tukazugira integeke mu kuvuga no. Kandi gitangaza, nasomye aka discussion k'abantu babiri, umwe akazabwira undi ngo ese ko mwaretse inzoga ziryoshe ngo niho muja mu ijuru, ngo ese ijuru ritoboneka, ngo n'inzoga mwarazirese moja. Undi amusubiza iki kintu, aramubwira ngo ijambo rya mbere inzoga sizo ziryoshe kuruta sikere, ariko aramubwira ngo none ikigeretseho n'ijuru tuzaribona. Reka nkubwire iki kintu muvandimwe, uracicuza kubyo waretse. Ikigira kabiri, ukeneye gutunga ubuzima bw'amahoro, ubwo bwose ntibuba mu maduka yino. Oya, mu maduka habamo ibintu abazungu bakoze, ariko ubuzima bw'amahoro buba mu kugenda na Yesu. Isi yazi kureba ikakubonamo Yesu.